Inuugujoq, uanga ateqarpunga Aqqalukkuluk Fontain, Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimut qinigassanngortippunga. Inuit Ataqatigiinnilu isumaqarpugut namminersulernissaq, namminersorneq anguniaannarnagu, kisiat namminersorneq uagutsinnut tullissatsinnullu aammalumi kinguaassatsinnut artukkiinata suliaq suliarineqassasoq. Uagummi maannakkut inuiaqataasuusugut akisussaaffigigatsigu tullissatta atugassai iluamik suliarinissaat angunissaalu. Namminersornerlu anguniarutsigu inooriaaserput allanngortittariaqarparput. Politikkikkut inooriaasiinnaanngitsoq kisianni aamma ulluinnarni eqqarsartariaaserput. Suliffitsinni ulluinnarnilu inooriaasitsinni sulerusunnerullutalu pitsaanermik inooriaaseqartariaqarpugut. Suleqatigiikkusunneq annertunerusariaqarpoq, akisussaaffimmik tiguserusussuseq annertunerusariaqarpoq pitsaanerullunilu. Namminersulerniaruttami tamaavitta immitsinnut pisariaqartippugut. Uanga Inuit Ataqatigiit sinnerlugit qinigassanngortippunga, upperigakkit Inuit Ataqatigiit tamattalu suleqatigiikkutta namminersorneq suliarilluagaq tullissatsinnullu artukkiinngitsoq anguneqarsinnaasoq. Taamaammat Inuit Ataqatigiit sinnerlugit tikilluaqquassi suleqatigiinnissatsinnut, isummersoqatigiinnissatsinnut, ataatsimullu inuiaqatigiittut pitsaasumik sulinissaq angusaqarnissarlu anguniarlugu. Qinersilluarisi kisiat aamma pingaarnerpaaq. Tamassi akisussaaffimmik tiguseqataalluarisi, suleqataalluarisilu.